Haginto naman Borongan City Agriculture Office nga regular nga pagmamonitor it retail prices at agri-fishery commodities. So gwadit bagas, a public supermarket han syudad nagimbuhat ang agan Merkules Marso 4, inakita ang pag-umento ang presyo ang bagas. Ang sambulawan nga regular milled rice ang pinakaibuban presyo nga tag 30 pesos ang kada kilo, samtang ang pinakaitaas ang presyo ang tapel nga pilit o glutinous rice nga tag 130 pesos ang presyo kada kilo. Ang presyo kada sako hantag 50 kilos nga bagas inaada 2,700 nga da 2,800 pesos ang presyo depende hit klase bagas. Base ang mga retailer ang rason ang pag-umintot presyo han iragin babalid siya nga bagas tungod nga nag-uminto liwat ang presyo ini tikanghan mga supplier han bagas. Ginsabi pa nira nga naglabay nga simana waray daw makaka-deliver hin bagas ang ira suppliers nga nan Martes Marso 3 inabot ang ira gimpalit nga bugas. Ungarapahan mga rice retailers nga magpadayon unta iton regular ngan bastante nga supply it bugas ha syudad han Borongan. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.